Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ фембӕлдысты таможнӕйы пост Дӕллаг Зӕрӕмӕджы. Архайдта дзы Цӕгат Кавказы таможнӕйы управленийы хицау Альберт Мавликов. Мадзалы сӕйраг нысан – пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы цы уавӕр сӕвзӕрд, уый аиуварс кӕнын. Уым ныр ӕртӕ къуырийы дӕргъы лӕууынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгтимӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы разамонӕг вице-премьер Бекъойты Геннадий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фарстайы фӕдыл иу хъуыдымӕ ӕрцӕудзысты къуырийы кӕронмӕ. Дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ снысан кӕндзысты сӕрмагонд протокол фӕндаджы балцвӕд. Хуссар Ирыстоны таможнӕйы сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Мурат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хойраг Уӕрӕсейӕ Хуссар Ирыстонмӕ баласыны тыххӕй уынаффӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы хицауады уӕнгтимӕ.